Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sahabat subscribe yang dirahmati oleh Allah SWT, mari kita tawajukan diri kita untuk mendengarkan satu kisah, yaitu kisah nasihat baginda Rasulullah SAW kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yang menginginkan kelapangan hidup, dan kisah kesederhanaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Suatu ketika, disebabkan permintaan nafkah yang sedikit lebih oleh istri-istri baginda Rasulullah SAW, beliau bersumpah tidak akan mendatangi mereka selama 1 bulan sebagai teguran terhadap mereka. Baginda Nabi SAW tinggal seorang diri di kamar atas yang dibangun terpisah dari rumah beliau. Kabar angin telah tersebar di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum bahwa baginda Nabi SAW telah menceraikan semua istrinya. Saat itu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sedang berada di rumah. Ketika ia mendengar berita ini, ia segera berlari menuju masjid. Di masjid terlihat para sahabat radhiyallahu anhum sedang duduk berpencar-pencar, menangis karena takut akan kemarahan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga kaum wanita menangis di rumah-rumah mereka. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu segera menemui putrinya, yaitu Sayyidatina Hafsah radhiyallahu anha. Ia juga sedang menangis di kamarnya. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bertanya, "Mengapa engkau menangis? Bukankah selama ini aku telah memperingatkan kamu dari berbuat sesuatu yang dapat membuat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam marah?" Lalu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kembali ke masjid. Di sana terlihat sekelompok sahabat radhiyallahu anhum yang sedang duduk menangis di dekat mimbar. Ia pun ikut duduk bersama mereka sejenak. Namun kesedihan yang mendalam membuatnya tidak dapat duduk. Lalu ia bangun dan berjalan mendekati kamar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Melalui perantara seorang hamba saya, Sayyidina Rabah radhiyallahu anhu, yang duduk di tangga kamar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia meminta izin untuk masuk. Sayyidina Rabah radhiyallahu anhu masuk dan memintakan izin untuk Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, tetapi beliau sama sekali tidak menjawab. Sayyidina Rabah radhiyallahu anhu kembali dan memberitahukan hal ini kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. "Saya telah menyampaikannya, namun beliau tidak menjawabnya." Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pun putus asa dan kembali duduk di samping mimbar, namun tidak bisa duduk dengan tenang. Beberapa lama kemudian, dengan perantara Sayyidina Rabah radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kembali mencoba meminta izin untuk menemui baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikianlah hal ini berulang sampai 3 kali, dan semuanya tidak mendapatkan jawaban. Di kali yang ketiga inilah ketika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu akan kembali, Sayyidina Rabah radhiyallahu anhu memanggilnya dan berkata, "Sekarang kamu diizinkan masuk." Sayyidina Umar radhiyallahu anhu memasuki kamar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berbaring di atas helai tikar tanpa alas kain sedikit pun, sehingga guratan tikar itu terlihat jelas di badan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang suci itu. Beliau berbantalkan kulit binatang yang berisi serabut kurma. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bercerita, "Aku memberi salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama kali aku tanyakan kepada beliau, 'Apakah Tuhan telah menceraikan istri-istri Tuhan?' Beliau menjawab, 'Tidak.' Selepas itu, untuk menghibur hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku berkata, 'Ya Rasulullah, kita kaum Quraisy selalu menguasai kaum wanita kita. Tetapi ketika tiba di Madinah, mereka melihat kaum lelaki Ansor dikuasai oleh wanita mereka, sehingga wanita-wanita kita pun terpengaruh oleh mereka. Setelah itu aku berbicara beberapa ucapan yang membuat baginda Nabi SAW tersenyum cerah. Aku memperhatikan semua perabot di kamar baginda Nabi SAW. Ada 3 helai kulit yang belum disamak dan segenggam gandum kasar di salah satu pojok kamar. Aku melihat ke semua penjuru tempat itu, dan aku tidak menjumpai benda lain selain benda-benda tadi. Melihat hal itu, aku pun menangis. Baginda Nabi SAW bertanya, 'Mengapa kamu menangis?' Aku menjawab, 'Bagaimana aku tidak menangis ya Rasulullah? Aku telah menyaksikan bekas guratan tikar di badanmu yang penuh berkah ini, dan aku melihat keadaan kamar Tuhan di depanku.' Aku berkata lagi, 'Ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah SWT. Semoga Allah SWT mengaruniakan kepada umatmu kelapangan. Orang-orang Parsi dan Romawi tidak beragama dan tidak menyembah Allah SWT. Namun mereka hidup mewah.
Raja-raja mereka, Kaisar dan Kisra, hidup di taman-taman yang di tengah-tengahnya mengalir anak sungai. Sedangkan Tuhan bersuruh Allah, orang yang sangat istimewa di sisi Allah SWT, tetapi Tuhan hidup dalam keadaan seperti ini. Ketika aku mengucapkan kata-kata itu, baginda Nabi SAW sedang bersandar di bantal. Begitu aku selesai berbicara, beliau langsung duduk seraya berkata, "Wahai Umar, apakah sampai kini engkau masih ragu-ragu? Dengarlah, kelapangan di akhirat nanti jauh lebih baik daripada kelapangan di dunia ini. Orang-orang kafir itu mendapatkan kesenangan dan kemewahan hidup di dunia, sedangkan kita akan memperolehnya di akhirat kelak." Aku berkata, "Ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah SWT agar Allah SWT mengampuniku, aku bersalah." Dari kitab Fathul Bari. Faedah: baginda Nabi SAW adalah pemimpin dunia dan agama sekaligus utusan Allah SWT. Tetapi beliau tidur di atas selai tikar tanpa dilapisi apapun yang menyebabkan ada guratan di badannya. Kita juga mengetahui keadaan perabot di rumah beliau. Tetapi ketika ada orang yang meminta beliau berdoa minta kelapangan, beliau malah memperingatkannya. Seseorang bertanya kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, "Bagaimanakah keadaan alas tidur baginda Rasulullah SAW di rumah?" Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha menjawab, "Alas tidur beliau terbuat dari kulit yang berisi serabut kurma." Sayyidatina Hafsah radhiyallahu anha juga pernah ditanya oleh seseorang, "Bagaimanakah keadaan alas tidur baginda Rasulullah SAW di rumah?" Jawabnya, "Selai kain kasar yang dilipat dua yang dihamparkan sebagai alas tidur baginda Nabi SAW. Suatu hari aku pernah melipatnya menjadi 4 lipatan agar menjadi empuk. Keesokan paginya baginda Nabi SAW bertanya, 'Apa yang telah kamu hamparkan untukku tadi malam?' Jawabku, 'Kain yang sama, tetapi aku melipatnya menjadi 4 lipatan.' Beliau menyahut, 'Lipatlah seperti dulu. Kenyamanan seperti tadi malam menghalangiku bangun tahajud.' Dari kitab Syama'il Tirmizi. Lihatlah keadaan kita sekarang. Betapa Allah SWT telah memberikan kelapangan kepada kita. Kasur kita empuk dan nyaman, namun kita bukannya bersyukur tetapi malah banyak mengeluh." Ya, alhamdulillah, saya telah membacakan satu kisah, yaitu kisah nasihat baginda Rasulullah SAW kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yang menginginkan kelapangan hidup, dan kisah kesederhanaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita dengarkan ini kita niat amal dan sampaikan kepada orang yang belum sempat mendengarnya. Untuk lebih sempurnanya majelis ini, kita tutup dengan doa kifarah majelis. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.